Lawm um ka ti khawp el a, inpeknahai hi. Chun zan khata grand sale ei hei thawhai dam kha ka en a. Ropui ka ti khawp el a, ieng zat zat zan khat thil thua sum faia 10,000 ei hmu tling vang ang khan a ni hril a, hriltuhai khan. Mak ka ti khawp el a, ieng lei khawm a ni nawh, ei inphalna lei a nih ti hi ka hmuin ropui ka ti a. Ei inphalna hi Lalpa a let tamin mal a mi sawm ding ti hi ka hmuin nasa takin a mi suk thafa ni ka hriet a, kohranhai hi hma tieng peia dingin beiseina lien tak min nei tir ka hriet a. Chu chau chu ni lovin, tuta ṭuma hung inzen le hun dangahai khawm khan ni sien, fe le hungnahai khawm hin nasa takin, a ṭul chun motor-hai hung ṭhuoi tawp tawpin, thak a ṭul chun mi thak tawp tawpin khang khan hei um a. Pu Rohluna hril ka hriet suok hlak a. Iengkim Bible nei ta a tina. Thu va, vairama inzin khawmin, vairama motor-hai khawm ei ta vawng a nih, vunghai khawm ei ta vawng a nih, beidawng ding a um nawh. Relhai khawm ei ta vawng a nih, a ti a. Ei zuk fe a, ei ta vawng a na. Ei um naw kara ei lo enkawlna man kha zuk chuong met a, zuk pek a. An lo enkawl nawk a. Kawnghai po po khu ei ta a na. Ei inkawl a hung sie tum inla, a sie naw khawmin a dai naw ding a na. A na chu ni lo enkawl pek a. Ṭha em emin ei um naw kar khan ei zuk fe pha pha le lawm takin hung rawh, hung rawh an ta. Min chuong tir a. Ei um naw kara lo enkawlna man ding kha a hei pek zo a, tlawm ti. Kha vawng kha ni a ti a. Chuong deu hlek chu. Motor hi kum bula inthawk khan nei kan hang tum ve a. Kan hang tum chang hi iem a ti ni, a fuk naw pei hlak a ni chu. Nei vang vang hin kan hei um a. A tawpa nei lovin kan um naw pei hlak a. Hi ni la kan ti naw ma ma chu ni awm te aw kan ti a. Chu chu a kan tum lai zing chun hotuhaiin sawt naw te a Father study-a fe dingin, biel suoksan nawk dinga hung ti nawk lem khan chu, a rem ta naw ni hi ka ti a. A na chu fe le hungna hin, a khaw lai lai kan zingna hin, nangni rawi in lo neihai, khal velhai hi ka ta lo ni zing chu ti. Nangni ta chau ka lo sawn a, a ta lo ni vawng a, ka lo hau ta lo lem niin ka hriet a. Hi Pathien min hmu ta niin ka hriet a. Ṭhahnemngai takin thautuihai khawm min thun tir nuom lo ṭhenkhat lem chun ei thun zeu zeu chang um sien la khawm. Khang khan fe le hunghai khan mi thak lawnhai hi mak ka ti a, ropui ka ti a, lawmthu hril seng lo ka bat niin ka hriet a. Hi vawisun khawm Pu Ramsanin an hung ṭhung ngat a na. A thak tieng khawm hi mi thak tum ni awm tak a na. Lawmthu hril seng lo. Zuk hril lang khawm ka hril seng chuong naw niin ka hriet a, ropui ka ti khawp el a. Chun hi vawizan a mak a bieltu pastor ni sia lawmman hang pek ti hai thil awm lo naw a ni ka ta. Biel tak taia hla taka inthawka nungcha ni sien chu, a awm vang niin ka hriet a, a na chu kei ka biel a na, ka sin hi ka thaw hne naw lem niin ka hriet a. Ei biel fang pangngai sin ding reng ei thaw hne naw lai zinga. Vawizan hin ei ṭhuoituhaiin lawmman hang pek el dam hi mak hi ka ti a. Inphalam um rapthlak ka ti khawp el a nih. A na chu chuong po po khawm chu inphalna a ni a, mal mi sawm a ta Pathienin hma tieng pei khawm. Chun ei kohran hi ka enin talented hei tam khawp el hin ka hriet a. Zan khata ei grand sale zawr dam kha, Pu Sapholen dam, a talent va ṭha de aw ka ti a. A na, ka hnai ngam rak naw ni chu. Nakie mi zawr pal a ti ka. Mi zawr pal a ti ka. Zawr an ti. Ka hnai ngam bek bek naw, ka biek ngam rak naw ni tulai. Ama na talent ka la hriet naw le, nel deu ka biek. Mi lo zawr va. Tlak khawp ka ti a, tu cha tieng kha chu pro ta hi. Ei hang nei ṭhat zie hi. Hang khan nuhmei tieng ni sien la, pasal tieng a tu cha tieng kawng iengkim a hin. Talented, ṭhalai tieng ni sien, music ni sien, hla sak tieng ni sien la. Ei kim le niin ka hriet a, ei kohran hi. Kohran inṭhang dawng hrat tak ding ei ni ti hi ka en cheu a. Lungril taka chun thafan um hle niin ka hriet a nih, hma tieng peia khawm. Leiin chun, kohran inṭhanglina dinga thil ieng ieng mani hai, Pathien thu, Pathien laia inṭhanglina dinghai kha, Hmabak tam tak ei la nei ning ka hriet a, hi kan transfer hma ngei ka ti ang khan. Ieng ieng mani hi chu rawt inla ka nuom hle a nih. Chu ding chun ei ṭhuoituhai an be pawhin hun remchang danga hun hang tlak inla nuom um ka hei ti khawp el a nih. Chu chau chu ni lovin, zani hun a khan bu fa dinga mi ko kha ka dawn seng naw tieng a na. Kha hai po po khawm kha mi ngainatnahai, in mi ko ang le mi ngai ang khan, mi fiel ang khan ka fak pek hman ta naw cheu a na. Hung nawk pha booking ang khan ka ngai a. Tam le aw, hung nawk pha chu fak seng lo ding, dawn seng lo ding fielna ka hmuna ka ta. Lawm em em el a nih, in ṭhatna po pohai hi vawizan hin ka hril seng naw a. Pak ding ei um naw sa khawma, ṭawngbau ṭha tak tak hai, pakna hai dan hi ringtuhai ei thaw ding reng a lo ni ti hi, kei khawm in ṭawngbauhai inthawk khawm in thlamuong um ka ti thei a, mi sukhrat thei niin ka hriet a. Iengkhawm ei zuk ni naw khawma, sukhrattuhai lo ni hai hi lawm um ka ti em em el a nih, ei nupuihai khawm hi. An commando thei em em a, ṭhen hi chu ṭawngbau ni sien iengkima hin ei ṭha em em niin ka hriet a nih. Le lawmthu hril seng lo thei tak niin ka hriet a. Chuonghai chu rak tieng ka zuk hril ni sien ka ta, ei local committee secretary-in a hril ang khan, keini khawm ei ti ang khan doctor pan hmabak zing kan na hi. Tulai hin mak ka ti khawp el a, kum a hung thar hin ieng lawm lawma thaw ding hung um el hi, Pathienin iengti zawnga mi hem tum a ni aw ka ti a, a kei te lul hi iem a nih ka ti a, vawituk khawm khan maksan tawk iem a nih kha nei hin ka um zing a, thaw dinga umhai hi, maksan mual mual um naw chun thaw seng lo ang ka um deu zing a, hi vawizan hun khawm hin, lo thei lovin insung tieng sukrel kan ṭul a, zinga doctor pana suok el ding a ni lei khan, lengkhawm khawm ṭhang ka nuom khawp el, nangni lai hin ka nuom ta lo nih, ana chu insung tieng hi lo thei lovin zuk ngaisak hi a ṭulna chin a um a. Amalek ralhai hi, u tieng ei rawng ei bawl hin ṭhang an lo lak nasa thei khawp el a, in ei inlawi hin an lo chawl bik chuong ngai naw a. Chuleiin chun iengtin tin mani ei nuhmei nauhai dan hmang dan hi iengtin tin mani hi harsatna dan hi lo um hlak a nih. I mi ṭawngṭaipui hi a ṭul hle niin ka hriet a. Chuleiin chun vawizan hin kohranhai mi ṭawngṭaipui zing kha a tharin mi hriet thar dingin ka hang fiel nuom nawk cheu a. Zinga rem chun hi feng ka ta kei khawm inrel vat vat kan ta, in hma tawk takin Damdiaia ṭhalaihai conference rorel ding kha keini khawm kan fe ṭul a na, palaihai le rorel ṭan hmain nomination inthung ding a na, chuan hma thei patawpa midanghai fe, palai pangngaihai neka inhma kha ṭulna chin a um lei khan kan rengin kan fe hmal ding a na, kan chairman pa lem chun zingkar dar 3 dar 4 vela in phone hai tu khawmin off naw ro, ei suok nghal ding a nih a ti zing a na. Chu keini khawm kan inzing ding sukrel ding tak tak a umhai sukrel hma lamin ka fe ding a na. Chun, chu zinga ka hung kir nawk tieng kan nu, pastor nu hi a suok ding a na, zinga zan tienga suok ding a na. Rorel hi kan inhnuoi chun chu, ama suok ding le kei ka zuk fe ding han tuok naw chun, kan nautehai maksan ding kei ka lo enkawl naw chun, tu kuta bang thei khawm ni lo, insung ran ei zuk vai met met hai le khan, lo thei lo vang kha ka ṭul bawk. Chu chu a um dan a na, chu el khela chun zinga zana khin, Lungthulien hi khan nia, kum thar ni taka mithi kan nei kha, an la leng hman naw leiin, nunghak tlangval lengkhawmna a, chu zan tak chun thuhril ding thei ni naw ka na. Chuongchun, a thaw thaw na um char char a ni chu. Chu, tuta inrinni hung tlung ding hin, Thaithuai kohranhai lungphun hawng ding a um bawk a. Chu chu lo booking lawk sa vawng khang khan um sa na. Tarik ni 10 hlak khi ei local church committee inthlang ding kha ei ni nawk a. A keini kha lo thei lo a, local a khan kan hung poimaw nawk ding a na. Khang khan program hi hieng hi maksan mual mual um ding ang hin a um pei khawp, thaw seng lo ang hin Pathienin rem a mi ruot pek niin ka hriet a. Kawng khata lawm um ka ti em em a, chuonghai chu hrisel taka Lalpan thaw pei thei a ni sien hi ka lawm em em. Kohranhai mi ṭawngṭaipuina leiin a, vawizanin lawmthu tharin khan hril nawk ni sien la, ṭawngṭaina kha min hriet nawk dingin a hang hril nghal a nih. Le tam tak um sien la, hun sien la, thu hmang in chuonghai chu lo thei lo a, ka lungrila inthar hai ka zuk hril, ṭawngṭaina kha min hriet khawmna ding tiin, ei hril a nih. Le hi vawizan hin Pathien thu hei ngaithla nawk lai ei nuom chu, ei thupui dingin Krista ta dinga hing ti hi vawizan hin hei hril inla ka nuom a. Pathien thu ei hmangna ding Korinth hnina bung 5 chang 13 le chang 14 le 15. Korinth hnina bung 5 chang 14 le 15. Tiem in ngaithla ngei ei tih. Krista hmangaina chun keini a mi tir lui a nih. Hi thuah hin kan chieng a nih. Mi po po thi aiin mi pakhat a thi a, chuleiin mi po po chu an thi a nih. Chun a hringhai chu anni ta dinga hring ni ta loa, an thi aia thia tho nawk ta ding chun an hring ta lemna dingin a nih. Mi po po aia thi chu. Lalpan a thu malsawm raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭai. Lalpa, hmangaitu kan Pathien, i hmangaina chawi lovin kan chunga ro i rel a, kan ring um naw lai khawm nang chu kan chunga ring i um a. Vawizan chen hun ṭha mi pein, keini program kan induong lawk khela, Lalpa, nangin i ta dinga inpehai le tlawmngaihai zarin vawisun huna hin kum thar a ni lina sunzawma lawmna program lawmum taka taksa le thlarau ruoi nangma hnim kit tlang te leiin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, kan hung tawp taka hi vawizan huna nangma thu ropui tak el hril le ngaithla ding kan hei buotsai a. Nangma thu hmangin kan kuoma ṭul i ti ang tak le kan hriet thei dan le kan pawm thei dan ding le, Lalpa, nangma thu hi kan ring thei dan ding le kan hmang thei dan ding ang taka kan kuoma thu mi hril pek dingin i lunginsietna hmingin kan ngen che a nih. Hrilna le ngaithlakna kawng mi ṭhangpui rawh. Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Krista ta dinga hring. Mani ta dinga hring lova Krista ta dinga hring ti a nih. A hmasain Krista ta dinga hring ei thupui a ni lai zingin, ieng leia Krista ta dinga hring ding am ei na ti hi la zuk ngaituo hmasa inla nuom ka ti a. Ieng leia am a na ei ti chun, mi po po thi aiin mi pakhat a thi a, chuleiin mi po po chu an thi a nih. Mi po po aiin mi pakhat a thi, a hming a hril nawh. Tu am a na ei hriet nghal ring a um a nih. Midang, tu midang a ni nawh, Lalpa Isu Krista, Pathien Naupa khat neisun. Mi po po aiin a thi. A ching a lien, a thlir nawh. Mihriem ei ni phawt chun, mihriem aiin, mi po po aiin Lalpa Isu Krista chu a thi a nih. Chuleiin chun Pathien ngaia chu mi pakhat mi po po aiin a thi leiin mi po po chu an thi a nih. Thi a ngai a nih. Chu chu lei chun a nih, vawizan huna hin mi po po aia mi pakhat thi a hang thi dan hi, chu chu hre chiengtuhai chun Krista ta dingin an hring hlak a nih. Hi hi thuruk hre chieng lo ta ding chun Krista ta dinga hring dan a um naw reng reng a nih. Hi hi thuruk hmu fie naw ta ding chun mani ta ding ngawta hring hring a nih. A aia thi a hre chieng naw chun a aia thi ta dingin a hring thei ngai naw a nih. Leiin a hmasa takin Krista ta dinga hring ding ei ni leiin, ieng leia hring ding am ei na ei hriet ding chu iem a na, poimaw tak chu, mi po po aiin nang le kei a ta dingin Lalpa Isu Krista a lo thi ta leiin, ama lo thina kha ei thina a na, ama thina kha Pathienin eini thina mi ngai pek a, chuleiin chun sukhring ei um ta, chuleiin tak chun ei ta dinga thi, ei aia thi ta dingin ei hring ding a nih. Mani ta ei ni thei ta naw nih. Mani nuom zawnga hring thei ding ei ni ta naw nih. Ei aia thi tahai kha ei ni ta leiin, mani nuom dan le dit dana hring thei ding ei ni ta nawh. Neitu nei ei ni ta tina ni chu. Neitu nei ei ni ta chun a neitu ta dinga hring ding ei ni ta tina. Ei aia thi ta ei ni ta tina ni chu. Leiin chun eini nuom dan maksanin ei aia thi ta dingin ei hringna peng ei ta. Ei nuom dan thlangsanin ei aia thi dit dan nuom dana hring ta lem dingin a mi ti chu a lo nih. Aia thi hang ti hi hieng hin hril ta inla. Civil War, America Civil War lai khan an ti a. Civil War khan pasal indona a ṭhang ding khan thlang dawk hlak a. A la fe naw hai khan do a fe ding khan thlang dawk a, hieng hin an ti pei hlak a nih. Civil War khan. Chuongchun indona fe ding khan Inkhat pa dam, tlangval dam, khang khan hei tir a, an hei tlang dawk a, an suok hlak a nih. Chuongchun an hung ti peina chun, George Watt, George Watt hi indona a fe dingin an hei ti ta a. Amiruokchu George Watt chu nuhmei nau le te nei a nih, nau panga vel nei a, nuhmei nei a na. Indona lo fe ta ang sien, indona kha va thi sien, a nuhmei nauhai enkawltu ding an um ta naw nih. Chuleiin chun a aiin mi pakhat an pe a nih. A aiin Richard Pratt an pe a nih. A aiin Richard Pratt chu an pe ta a. Amiruokchu indona fe hming ziekna chu George Watt a nih. Amiruokchu George Watt chu a um zing a, a aiin Richard Pratt kha a fe a nih. Indona a fehai hming list an ziekna chu George Watt hming chu ziekin a um a. Amiruokchu a aiin Richard Pratt chu a fe ta. Richard Pratt chu George Watt a ai chun a va fe a, indona chu a va thi ta a nih. A va thi ta a. Richard Pratt a thi ni sien la khawm, record-na chun, indona a fe thi, a thi record-na chun George Watt a thi ni chu ti. Chu chu indona a fe ding mi dang an hung zawng nawk a, hung zawng nawk pei chu George Watt kha la lo um zing a nih. E George Watt, nang hi indona i la fe naw ni maw? Nang a vel a tlung an ta. An hei ti a, i fe ding an ta an ti. George Watt chun, indona ka fe ta, ka thi ta, a ti ni chu ti. Ka thi ta. Kei a fe ding um ta naw. Indona ka fe dai ta kha te, ka thi ta kha te, a ti ni chu ti. An vet hlak ngai maw, zuk ngaituo. Ka thi ta a ti. A thi naw, a la ṭawng zut zut zing a. A thi naw chu ti maw. Ana chu ka thi ta ti hlak chu ti. Mak tak chu ni. A thi le thi naw chu iengtin am an fe ta a. Ka thi ta ti hlak. I thi naw kha te an ti zing khawm. Ka thi ta ti hlak chu ti. A ṭhang hlak a. Iem a na, a thi le thi naw chiengna chu, indona a fe thi tahai list kha va en ro. An zuk en ai ro chu George Watt indona a fe a thi ta. Tu khawmin an sel thei. Record-a um a thi ta chu thi a. Ana chu ama thi naw, a ai Richard Pratt a thi ni kha ti. Iem a na, George Watt-in a ring chu, a aia fe, a aia thi pa ring a ni chu ti. Ama chu fe sien chu a la va thi nawk thei chu ti, ana chu iem a na, a aia thi pa ring ta hlak chu ti. Ring ngam naw sien la chu fe nawk a ta, va thi nawk thei tho chu ti. Ana chu a aia thi a ring zo ta ta, a him a ni chu ti. A him a ni chu ti. A him a ni chu. Chuong ang chu ni vawizan huna hin Pathien ngaia chu thiem chang lo hai, ei suol man bat thina, thi ngei ngei ding thi tlak hai kha ei lo nih. Ei suol man bat hi thi ngei ngei ding, ei thipui ngei ngei ding a nih. Lampui dang reng reng a um naw Pathien ngai hi. Pathien laka ei suolna hi a rapthlak zie chu. Thi hmabak ei nih. Hrem pangngai a ni naw. Thina kha, thina a hremna kha thi ni, ei chan a ni reng reng, hrem ta ding chu. Mihriem laka chu, Pathien laka chu mi thi ei nih, mi thi ei nih, zawng khawsei ta. Nisienlakhawm, ei suol man bat thina mi tlak pek dingin Lalpa Isu Krista hung inpe a nih. Lalpa Isu Krista chu nang le kei a thi a, cross-a hung thi a nih. A thi leiin ruol a kim ta ti char khan nang le kei suol man bat thina chu mi tlak pek ta. Eini chatuona thi dinghai kha ei ai mi thi pek ta leiin Isu Krista thina chu ei thina a nih. Chu chu a ni naw, suolin i thi naw, i thi naw mi ti sien la. Iem a na ei lo ding vawizan? Ka thi ta ei lo ding. Suola ka thi ta. A thi chu ei nina chu ti. Iem a na ei thina san chu ei aiin Krista a thi ni chu ti. Ei aiin Lalpa Isu Krista a thi ni. Chu chu ei ring ding a nih. Chu chu ei ring chun Richard Pratt ang khan, Richard Pratt chu George Watt aia thi a, George Watt-in aia thi a ring ang khan, ei ring Lalpa Isu Krista chu ei aia thi ni. Eini chu ei um dan ang ei um zing a nih. Ei la ṭawng zut zut a nih. Ei suol pangngai ei suol zing a ni naw. Adam thla ei ni pangngai ei ni zing a ni naw. Famkim lo ei ni pangngai ei ni zing a ni naw. Nisienlakhawm ei aiin Krista lo thi ta kha te. Suola sip zing ei ni naw. Amiruokchu maw, Krista ei aia thi lei khan, ei aia thi ei ring phawt chun vawizan hun ei hring a ni chu ti. Hringna ei nei a ni chu ti. Ei thi ta naw ding a ni chu ti. A ring zo zo kha, a ring ngam ngam kha, ei aia thi ring ngam ngam khan hringna ei chang a ni chu, ei him a ni chu ti. George Watt khawmin a aia thi Richard Pratt, a aia thi ring zo a, a him ang khan, eini khawm vawizan huna hin tuta dingin am hring tang a ta chu, a aia thi Richard Pratt a ta dingin a hring ta ding a ni chu ti. Zuk ngaituo ta u. Aia char thi zing khawma, a sung le kuohai a ni, a ta dinga thi reng reng hre phak loa, sung le kuo maksanhai ta dinga ṭhat reng reng insuo loa, George Watt chu lo um ta sien la. A aia thi pa kha um ta naw sien la, a sung le kuo hrepuituhai vekin iengtin am ngai an ta? George Watt a tuor ding chu iem a na, thei tawpa ṭhat insuo a, a aia thi pek ta ding le hring chawimawi a, a sung le kuohai pek ta dinga lawmthu amanih, an ta dinga hring, an ta dinga ṭhat insuo a um chu, mani ta ding ngawta hring chu an ta naw an chu ti, chu ang ang chu a ni ding a nih vawizan. Ei aiin Krista a thi a, eini man ei pek pek, ei thilthaw iengkhawm a ṭhang naw nih. Ei suol ang ang le ei tling naw ang ang hin ei um lai zing hin, ei hriet hma daiin ei aiin Lalpa Isu Krista chu a lo thi ta. Chuleiin Lalpa Isu thina kha ei thina a ngai. Mi po po aia thi a na, chuleiin mi po po chu an thi a nih. Chu a ring ngam ngam kuo chu hringna ei chang a nih. Chu ring ngama chu innghat zo zo chu Krista ta ding ei hring ta ding a ni chu. A va ropui de vawizan suolin maw, ṭhalaihai khawm, nu le pahai khawm. Suolin, suol ta dinga hring dingin a mi hung ti hlak a nih. Suol dit zawnga mani ta dinga mani tisa nuom zawnga hring dingin a mi hung thlem hlak a. Chu laia ei lo dawn dan ding chu iem a na, ka aiin Krista a thi ta. Ka aiin Krista a thi ta, chuleiin kei ka thi an ta. Suola ka thi ta tina a ni ti. Suol thaw thei ding kan ta naw. Suol ta dinga mani nuom zawnga hring thei ding kan ta naw. Ka aia thi Krista ta dinga hring lem ding kan ta. Ei lo ti san ding a ni ti. Ṭhalai tam tak, nu le pa tam tak kan ro. Mani tisa nuom zawnga ei hang hmang nawk el hlak. Iemani changhai chu malsawmna ka dawng chu ei ti hlak a. Ei hung hlak a, revival khawm chu ei dawng hlak khawm chu ni a ti. Krista ta dinga hring ei ni ti khawm ei inhriet hlak a nih. Amiruokchu ieng leia Krista ta dinga ei hring zawm thei ngai naw. A sawt ei hring thei ngai ti iem a ti aw. Tulai Kristien. Ei hang lawm a, ama chu lawm um e, lawm um ṭhalai khawm, hla sak thiem a, thu hril thiem a ti hai ta. Annawleh Krista ta dingin an hmang a, tulai chu lawm um e, hung inpek thar a ei ti a. Ṭhalai khawm ni inla, nu le pa khawm ni inla. Ana chu ieng leia ei tlo tak tak ngai naw am a ni ka ti ni. Ka ti hlak a, saw tieng, South tieng panga kan um lai khan. Khuo pakhata hin hla sak thiem an suok rawn thei khawp el a, lawm in um thei khawp el ka ti a. Ana chu maw, sawt naw te khan. An bo naw pei hlak a ni chu ti, sawt an dai ngai naw reng reng a nih. Aw, hma tieng beiseina ei hang neipui a. Hla sak thiem pei a ta, a Presbytery hming dam insuok a ta, Pathien chawimawi pei a ta. Ei Presbytery hming ta ding khawm Pathien hming chau ni lova, Presbytery hming chen khawm chawisang thei ding a ni hi tia beisei ngawi ngawi lo en hai. Sawt an dai ngai naw chu ti. A kum khat khawm tling phak lo a. E, pasal a nei ta. Chu chun an zam ta. Ti kha a ni chang. Sam a ni chu ti. A mak thei em em a nih. Krista ta dinga hring hi harsa ei ti thei em em a nih chu, mak em em a nih. Ei aia thi Krista hi hring chieng naw lei am a ni aw. Ienga ei ngai naw lei am a ni aw. Ei ring naw lei am a ni aw. Ti hi ngaituo a ṭul em em a ni chu ti. Krista ta dinga hringhai chun Krista aia thi an hriet chieng a. Ka aiin a thi a nih, ka tuor aiin a tuor a nih. Ka nuoma um thei ding ka ni nawh, ama ta ka ni ta, ti an hriet chieng a. Mani ta dingin an hring thei ta ngai naw reng reng. Mani nuom zawng an te hawl tawp hlak a, Krista ta dingin an hring full ṭhak el hlak a ni chu ti. Mak hi ka ti thei em em a, ka hril rawp hlak a. Ka lungril tawk em em el chu. Ṭhalaihai khawm in hriet chu ka ring a. Paulina chanchin hi ka hril hlak a, ṭhalaihai lai kha. Ei ṭhalai chanpui a ni leiin. Hieng lawm lawma Krista ta dinga hring el hi ka ti ni chu ti. Paulina hi maw, a background khawm Christian sungkuo an seng a ni ṭhak naw. An sungin communist ringnawtu Russia rama um a nih. Russia ram chu communist sawrkar a nih. Christian hnaw chêkna hmun a nih. Sakhaw danghai nel hnaw chêkna hmun a nih. An zalen naw em em. Zila khawm chuonga communist sawrkar, communist an ni chu, an ni chu mi hausa, a pa Nicholas mi hausa tak el, khawvel millionaire ti hai laia thangphak a ni chu. An hausa em em el a, ringtu chu an ni naw, communist an ni chu ti. Ana, an nau pakhat char nau nunghak an nei a, Paulina ni chu. An dawt em em a, an dawt hmanga khawsak theina ding sum lak an hau. Hieng a thlalak an sak lang khawm YouTube-a en hai khan in hriet chu ka ring a, kei le hman chun a chipchierin in hriet lem ka ring a. Voi khat ang chau ka en a, Paulina chanchin kha. An suklang na hausak ve chu. A nu le pa khan chung saw ama room ding char a lien a lien an bawk pek tu khan. Kha huna khan iengkim a khawsak dan inhawi a ti dan ang anga iengkim khan sie vawng a ni chu. Inhawi a ti dan ang taka khawsak theina ding khan. Hienga thlalak an suklang khawm khan pawisa chunga zal a ni chu ti. Pawisa kha dawn lapin a hmang tawp el a, a in kha bit tawp el a ni pawisa kha. Chuong khawpa inhawi ti thei a ni chu ti Paulina chu. Ana chu maw chuong khawpa nu le pa an dawt a pawisa hmang seng lo a, dawn lapa pawisa zuk hmang tawp el khawp chun a lungril taka thlamuongna nei naw chu ti. Lungawina hadamna nei naw ni Paulina chu. A ru tein iemani takin famkim lona riau hin an hriet tlat a ni Paulina chu. An ngaituo hlak a ni chuong lo, an hausakna chena. Nu le pa an dawt thei patawpa an dawt lai khawm chu. An hausakna le pawisa sum le nuom chenna iengkim chun lungrila hadamna reng reng chawl hadamna pek thei naw. A bei a dawng hlak a ni Paulina chu. Beidawng rukna riau hin a sungrila hin an rum hlak chu a ni chu ti. An ngaituo, an ngaituo a. Chuonga khawlaia va leng a, khawpuia va leng a chu mi Kristien hai hi nawchepin um hai sien la khawm an sin thaw ding chanchin ṭha hril kha an thaw tawk tawk, ṭhahnemngai takin suknawpna kara khawm. Khawlaia va leng a chun kawtthler pakhata hin Kristien hai Bible tract an lo pek a ni chu, Paulina chu. Bible tract an lo pek a, chu Bible tract-a inziek chu Mathai bung 11, chang 28. Nangni sin inrim le phurrik phur po po hai ka kuoma hung unla, keiin inchawltir ka ti cheu. Ka ringkawl chu an hawi a, ka phur khawm a zang a nih. Lalpa Isu Krista ṭawngbau kha lo ziek a ni chu ti. Chu chu beisei tak khan Paulina chun a hung chawi a, in a hung chawi chu a zuk tiem an chu chu in a chu. Chu Lalpa Isu Krista ṭawngbau a zuk tiem chun a dam huoi. Ana hienga iengtin takin am a ni hadam nawna tak, thlamuong nawna tak ka nei. Isu Kristien hai Pathien an ti khun a lo nei naw mi te. A lungril tak hawina an hriet a ni chu. A chanchin kha hriet sak a nuom khawp el a. Iengtin am ka hriet tak ding aw, tuin am hi thu hi ka hrilfie pek ding a ta, a ngaituo ta a. Kristien hai inkhawmna biekin an khawm ve kha a nuom an ta chu. Chu chanchin indawna hriet sak a nuom lei khan Isu chanchin kha. Ana chu nu le pa'n an phal naw ding ti a hriet a. A rukin a suok a, nu le pa hai hriet naw kar hin. Kristien hai inkhawmna biekin kha a va zawng an ta chu. A fe fe an vak an vak a chu. Kil khata chun Kristien hai biekin chu inkil inthup dap a hin a va hmu ni chu. A va hmu a, lawm ta em em a, biekin inkhawm lai chun a va lut ve ta chu ti. Ana communist ram, Russia rama chun Kristien suknawmna hlak an, Kristien an nek sawrna hmun a ni lei khan an lo ṭi em em a, Kristien hai khan ama kha Kristien a ni si naw. Enthlatu dinga hung am a ni aw, an ta an lo ṭi ni chu ti. An lo ṭi em em a. Ana chu a hmel an enin beisei nei ang khan an hmu tlat si. An inkhawmna chun a ṭhang ta a. Chu zan kher chun America rama inthokin missionary pakhat lo hung inzin a, thu a hril a ni chu zan chu. An speaker chu America rama inthoka missionary hung chun a thu a hril ta a. Chutaka thu hril chu, thuhriltupa thu hril chu hi Bible tract-a Paulina-in a tiem chak kha. Mathai bung 11 chang 28, Lalpa Isu Krista ṭawngbau. Nangni sin inrim le phurrik phur po po hai ka kuoma hung unla, keiin inchawltir ka ti cheu. Ka ringkawl chu an hawi a, ka phur khawm a zang a nih, ti khan tiem a ni chu ti. A lawm ta em em Paulina chu. A hang hril a, chanchin ṭha Isu'n a hmangai a, Isu chu phurrik hai ta ding le beidawng hai ta dinga hadamna le lungmuongna a nih, ti kha zuk hril chu a hriet fie ta em em el a, Paulina chun a lawm ta em em el a ni chu. Kristien hai an en an ti thawng khan en an en chun Pathien thu a ngaituo chu. Thuhriltu, Pathien thuhriltu thuhril chu a man fuk a na. A lawm ta em em el a, a phurrik hai le iemani taka famkim lona riau, beidawngna riau le phurrikna riau ama um po po kha thla fai vawngin an hriet a. Isu chun a lo phur hmang pek a nih. Isu aiin a thina. Isu chu phurrik phur hai ta dinga phur zangna le ringkawl rik taka, hadam lo taka suol phurrik hai ta dinga hadamna lo ni zie kha. Mi po po aia Krista thi zie hai kha zuk hriet chun, ama ta ding khawm a na thi a, phurik po po, a suol po po ama na phur a ti hai kha zuk hriet chun, a lungngaina sungrila beidawng ru reu tu hriet lova, a thlamuong nawna reu hai khawm kha thlamuongna a hung sip ta a, a phur a zang ta em em a, sungril kha lawmna a hung sip an ta chu. A hadam ta em em el a, phurik zang, sukzangtu Isu Krista a lo ngei hi ti a hriet chieng a, lawm ta em em el a ni chu. Mi hausa nau kha ta hmel hlak a ṭha si, a lawmna khan a hmel kha e, tu ti dan lang an inti chu, ti chu zan chun mak an ti em em el a, biekin sunga mihai khan. A hmel an engin lawmna hmel an lang lei khan, a hmel kha engin var angin an lang a nih an ti ni chu ti. A mak em em, Paulina chu lawm ta em em el a, Pathien kuoma chun a ṭawngṭai a. Isu kuoma chun a hringna a hlan a. Isu chu Lal le Sandamtu'n a pawm a. Lawm hril seng ro lovin an hang ṭin chu an lawm em em a, Kristien hai khawm khan lawm ta em em a. An i ṭi thawng kha lo ni naw zie kha. An chibai sup sup, an chibai sup sup a. Pathien thuhriltu pa fang chun a hei chibai ta a, "Bawinu," a ti a. A lu chunga kut innghatin a ṭawngṭai pek a, a lawm em em a ni chu, lawm em em e, thlamuong em em in, hadam em em khan in tieng an lawi an ta chu ti. In tieng hei lawi chu nu le pa chun Kristien hai inkhawmna an khawm a. Kristien hai Pathien Isu a ring ti an hriet chun an theida ta em em a. An dawt bawk si, nau khat chau nei si kha. An lungril a na ngawi ngawi a, "Ieng leia Kristien hai Pathien hi i biek am a na? Ieng leia i ring am a na, bawinu, inphat rawh, inphat rawh," an ti ni chu ti. "En rawh, kan dawt che a maw, i lungawi nawna ding le i hadam nawna ding reng reng. Kan inlau a, en rawh hi, i nuom dan dan, in hawi ti dan dan angin kan inumtir che a. Ei sunga ro po po, ei sum hai po po ei la lo khawmin nangma ta vawng a ni nawh. Ana chu maw bawinu, ieng dinga Kristien hai Pathien Isu an ti hi i ring? Inphat rawh, inphat rawh, inphat naw chun en rawh," an ti ta chu. "Inngaituo rawh," an ti. "Inngaituo rawh, vawizan hin inngaituona ding hun an pek a nih. Inngaituo dingin ta, inngaituona ding hun an pek a, hang inngaituo veng veng chu Paulina chu. Isu le hausakna le pawisa iengkim hawi chen hai po po inthleng ruol dingin a ngai ta tlat naw a nih. En, hausakna hai le sum po po khawm inla lo ropui khawm khan thlamuongna pek thei naw. Isu a chau hin hadamna um a nih ti ka zuk ngaituo chu. An phat thei ta naw ni chu ti, phat thei ding ka ni naw ti thusuktlukna kha tin a nei ta a. An hang indon nawk chun, "Bawinu, iengtin am, iengtin am?" an ti a. "Iengtin am i thusuktlukna, i decision iem a na?" ti an hang don chun, Paulina chun, "Aw, Isu kan phat thei naw, Isu kan phat thei naw, Kristien hai Pathien. En rawh, nupa in hmangai ti khawm ka hriet a nih, inhawi ka ti dan ding ang takin i mi umtir khawm ka hriet a nih. Sum khawm ei hau a nih. Nisienlakhawm hi ngai po po hin hadamna mi pek thei naw. Lungrila hin ka phurrik le ka sungrila phurrik hin hadamna mi pek thei der naw. Isu chau hin ka phurrikna mi sawk zang thei a nih. Inphat thei naw ka ti," ti ta chu ti. Chu phing chun nu le pa chun an phal naw sa sa, i dawn min si sa sa. An le, tu laia, tuta, inbel lai, i zakuoi kekawr hai, pheikhawk hai char kha suokpui thei a tih. Hi in sunga inthawkin iengkhawm suokpui thei naw ti ni. Isu i tuonga inphatsan thei naw ning chun, fe rawh, suok rawh. Tuta inthawkin suok dawk ta rawh, in sung um thei ta naw ti ni, hang ti chu ti. Chu suok dinga hang insiem chun, a naw la nupa, ka suok ding khawma hi hla hi voi khat la zuk sak ka ti, tiin chu ti. Ka suok tawm i maw nupa, hi hla la zuk sak hram ka ti, a ti a. Isu nei ka nuom lem, ram lien tak nekin, Isu nei ka nuom lem, ro hlu tak nekin, ti kha Kristien hla bua mi kha hang sak a ni kha ti. Piano kha a nei hlak a na, a tum hlak a na, piano kha hang rem a, mawi em em, hla khawm chu lo sak thiem ni rawi naw ni, mi hausa nau chu. Iengkim music le khang te pang hai khawm kha nei rawi naw ni. A hang tum a, hang sak mawi em em, Isu na hmangai zie ngaituo a, mitthli tla zawi zawiin hang sak a, Isu hmangai zie le Isu ama ta dinga hadamna lo ni zie kha inphatsan thei ding a ni naw ti kha, Isu nei ka nuom lem. An hausakna hai le pawisa sum le nuom chenna hai nekin, Isu ka ta dingin a ṭha lem a nih, ro hlu tak nekin, ram lien tak nekin Isu ka thlang lem a ta hang sak chu. Mitthli tla zawi zawi a zuk sak chu mak hin ti ta em em el a, nu le pa chu. Hieng hin an ti ta chu, an le bawinu hi lawm lawma inphatsan thei naw Isu. Hi nuom lo ama inphatsan thei naw le, keini khawm Isu chanchin mi hril rawh, ti. Isu chanchin chu hei hril ta a, Paulina chun nu le pa kuom. A nu le pa chun Isua phurrikna, phurzangna le hadamna lo ni zie chu an zuk hriet an ta chu ti a ni khawm. Chuleiin nu le pa an pieng thar ta, Isu an hmu ring an ta chu ti. An rengin Isu ta dingin an hring an ta chu ti. A va ropui em em de aw, vawizan. Ka zuk hril nuom tak chu iem a na, vawizan. Paulina inthawkin inchuk inla nuom bawk de aw, ka ti. Ama le chu Kristien sungkuo seng khawm ni lo. Communist Kristien dodaltuhai lai mi ni si a. Isu chanchin um chin tuia inchuk khawm ni lo. Min Bible tak en ve khan taka lo hriet a. Hadamna lo hma hing lawm lawma Isu ta dinga hring el hi. Isu an phatsan thei naw el hi. Nang le kei kum 100 chuong zet Kristien, Isu Krista chanchin hre tahai hi ieng leia Isu ta dinga hring hi harsa ei ti em em a ni aw ka ti chu ti. En ta, Paulina thil maksan a. Ei maksan ding ni sienla, Isu maksan a nei ti. Hieng lawm lawma hausa nuom chen thei hi. An neinahai po po le Isu an thlengpui nuom chu ngaituo ta u. Isu le an thlengpui nuom chu ngaituo ta u. Va mak em em de aw. Saruokin insunga suoksan ngam chu ti. Vawisun hin aw Paulina angin ieng am suoksan ding ei nei a, ei nei rawi. Suoksan ding mi ti sienla, ieng am ei ni suoksan ding hril ding ei ni chuong le, zuk ngaituo ta u. Zuk ngaituo ta u, suoksan ding, a maksan ding mumal khawm ei nei le. A dik dik chun aw ei ni hai rawi. Isu ta dinga hring theina dinga ei thil maksan dinghai hi, ei ta dinga ṭha lo vawng a nih, ei thipui ngei ngei ding. Ei hriselna ta ding khawma ṭha lo vawng a nih. Ei ta umin an maksan hai hi, nuom chen theina thil ṭha ropui, pawisa sum le thil dang tak an ta ding khawma, nuom chen le hausakna khawvel ropuina ropui tak tak el hai. Ei dam sunga ei phak lo ding hai vawng a ni naw, an maksan ngam a ni chu ngaituo. Isu chanchin an hriet le inruolin an ma an inthlengpui ngam tawp a ni chu. A va mak em em dawi ni rawi. Ei aia Krista thina hriet chieng naw leiin a ni aw. Hieng lawm lawmin ei ngaithlak a. Hieng lawm lawmin min khawm zat hai. Ke le crusade zat hai. Ei aia Krista chanchin hai. Ei ngaithlak a, ei hriet ru khawmin. A ta dinga hring harsa ei ti em em el hi. Ieng leia am a ta ding aw na. Inngaituo hun a maw vawizan. Ka ti hlak a ni aw, ṭhalaihai ta. Aw, khai. Biekin a hin chu aw, biekin a hin chu. Beisei um tak chu ni. Hla pawl sak el khawm kha lo lawm a um em. Hla pawl ei sak le an naw le. Ta dinga ei hmang khawm lawm a um a nih. Amiruokchu maw, Krista ta dinga hring tak tak. Biekin puo tieng an ta aw. Biekin puo tieng a nih. Khawlai hmun hmun a nei fena hmun a ta. En ro ṭhalaihai tulai. Khawpuia zam hmang rang hai, lawm a um ta lo ni. Inchukna insang tak tak hai khawm inchuk lawm a um ta lo ni. Khawpuia hai sin ei thaw a, tam tak el nu le pa hai min hmu phak lona hai. Maw mi tam tak chu nu le pa le insung ta ding khawma ṭhahnem ngai em em le ṭangkai tak tak chu ei tam a ni, lawm a um ta lo ni. Ei ṭangkai ta lo na fel tak tak khawm ei tam. Amiruokchu maw, ṭhen tam tak el hi chu. Vawizana eini laia um hai chu chuong ang chu ei um ring a um naw ni. Mi ṭhen tam tak el chu maw, tu mit mei khawm ven ding um ta lona hmuna dam. Krista ta dinga hring chu hla a hla ta aw. Ringnawtuhai le Krista chanchin hre nawtuhai min hua. Tu khawm nu le pa, ringtu chanpuihai min vengna um ta lona hmuna hai dam. Krista ta dinga hring chu hla tak an ta. Krista ta dinga hring nekin Isu hming hril setu, Isu zawrtu dam tam tak el ei ram hei va tam ta aw, a va poi em em aw, poi su. Isu chanchin ei aia pek ei hriet naw, ei hriet ta naw, ei hriet ta naw. Ei aia chuong sa khawm chu ei hring thei naw vawizan. Thil chite zuk maksan a, ei ta dinga ṭha khawm ei thak lo. Sawt naw te ei thipui ding dam, sawt naw te ei hriselna suksetu ding dam. Ei thil mani hai, zuk en khawma ṭha naw ti hriet chieng naw ruol hai khawm. Maksan nuom ngam naw lo a maw Isu. Isu ta dinga hring nek chun. Khang hai, ka bansan thei naw, ka thaw thei naw hang ti mei mei hai dam ni aw khai. En ta u, thil mei mei ei ti hai khawm hi Isu ta dinga ei hring thei nawna ding a um hlak a ni aw, a mi sukhnawktu. Hawp le hawp ei ti mei mei, ei mani ei fak khawp khawp hai ringawt khawm pui hi. Isu ta dinga hring tak tak ding le, ama hmangruo tak tak dinga mi sukhnawktu a ni nuom a ni aw, iengma loa ei ngai. Suol khawm ei ngai ta lo maw, ruol ṭha taka ei ngai hai ta. A lo ni nuom a ni aw. Chuonghai mei mei khawm chu ei zuk maksan nuom ngai naw ni, a mak hi ka ti thei. Ei aia Isu Krista thi hi chieng naw a ni. Ei ta dinga la zuk hring tawk chu ei nuom el hlak. A va poi thei em em. em daw, nu le pa khawmin ngaituo ei tih. Vawizan huna hin tu ta ding am tu kha ni hring a? I aia thi ta ding i hring si am ti vawizan hin sut a va poimaw em em. Aw khai. Mihai hi aw, mihai va hmu chieng em em de. Thil ropui tak tak an tlansan ngam a na maw? Krista an tlang lem lang a ni hlak a ni chu ti. Krista ta dinga hring ding chun ei nuom dan kha ei maksan naw chu Krista ta dinga hring thei naw. Ei nuom dan a hring kop thei naw Krista kha. Hi ngai khawmpui thei ni lo a ni chu ti. Ei nuom zawng kha thisan ei ta, maksan ei ta, chun Krista ta ding ei hring thei chau ding a nih. Hlim le lawm puma kal chawia ama rawngbawlhai hi Krista ta dinga hring hlakhai an ni naw. Hla phuoktu chun iengtin am a ti a? Ta dinga ka hring lai hin ka lawm ngai naw. Ka Lal Krista kona anga Isak maichama kal hman chu malsawmna tuikhur lawmna a hung lawm a ti nih. Ei ta dinga ei hring pha chun chu ei lawm ngai naw ni aw. Iem a ni aw, kei hi ka lawm thei naw, ka hlim thei naw, ei ti thil dang an ngai naw. Ei ta dingin ei lo hring zing hlak lei kha lo ni chu ti. Chu ni loin ka ta dingin hring ta naw ka ti. Aw, ka nuom dan po po hi maksan ka ti, tiin ei nuom dan kha siem hmang tawpin Isak maichama, Abrahamin Isak maichama a hlan a, Pathien thu thu ni ta dinga nuom dan le a duthusam reng reng um ta lo a, ama nuom dan dana um dinga a hlan ta bang khan eini khawm ei hringna hi Krista aia thi ta dingin hlan tawp ding a ni chu ti. Ei nuom zawng ei nuom ṭha le ṭha khawm ni sien la maksan ngam le tlansan ngam khawpa Krista aia ta dinga inpe fai ding khan chu chu Krista ta dinga hring dan a ni chu. Thisan lo chun hring dan um naw le. Hi tisa a thi phawt naw chun Krista aia ta hring thei naw. Hringna kawp pahni kha ei nei hin thu an nei thei naw ding a ni chu. Ei nei mihriem hlui lo kha hnawl hmanga, thi hmangsana, ei maksan phawt naw chun hringna thar Krista ei na hung tlung ding kha ro a hluo thei naw ni chu. Kha ta dingin ei hring tak tak thei ngai naw. Eini rawi chu aw, a kawpa hring ei tum hlak a ni chu. Hi tieng ei nuom dan khawm hring tho, a Krista ta ding khawma hring tho. Fe harsa em em a ni chu. Sawt ei fe thei ngai naw. Sawt ei hring sei thei ngai naw, ṭhalaihai ngaituo. Ieng lai a ṭhalaihai tieng khan, aw, beisei um tak el aw, hi nu. Ei tlangval ei hma chu aw, lawm a va um em em te aw, fe pei raw se, thaw pei raw se em tia, em ti khawm. Sawt fe lovin aw, a lo tlu nawk ta ama. Haw lai hmuna mani lo fe naw. Hmu ding a um ta naw. A chanchin hril ding a um ta naw. Ieng lai a ei ram hi chuong chu ei ta. Mani ta dinga hring zinga, Krista ta dinga hring ei tum hlak lei a nih. Aw, ei tisa hi ei thisan ding a nih vawizan. Pathien Isun cross-a khan thiem naw an changtir an ta kha. Inpang naw ro, inpang naw ro. Thaw ro, thi hmangsan ei tiu, ei tisa nuom zawng. Ei tisa nuom zawng hi thi hmangsan ei tiu. Thi hmangsan ei ta, Krista ta dingin hring tum ei tiu, peng ei tiu vawizan. Krista ta dinga hringhai chanchin en ei tiu. Aw, khai, ka ngaituo a, Daniel, Medrak, Sadrak, Abednego hai kha ka zuk ngaituo a chu ti. Anni rawi kha, eini tulai ei ṭhalai khawpuia va umhai ang deu. Kha nek khan a ring um a nih. Sala in ta, Babulon sala in ta, mi rama. Sakhuo dang Pathien hre nawhai. Sala in ta a ni chu, mi thuhnuoia. Kaldai var an inchuk a ni kha. Kaldai var an inchuk ve a, Babulon mihai khawm an inchuk ve, anni khawm inchukna an ṭhang ve a ni chu ti. Ana chu ma khang lawm lawma tu mitmei khawm vengna ding um lona rama khan maw. Isu an ta dinga thi, a la thi teu teu naw, a him tlan lo ring naw. An ringna va nghet char char ta aw khai. Aw, kha taka varna inchukhai khan, zu le sahai an hung pek a, an infak tir a. Anni ruok hin chu Daniel khawm ni sien la. Kha taka Daniel, a bik takin Daniel kha ei zuk en chun. Khanga var, mihai infakna, zu le sahai fakna a nuom ve naw ni. An Pathien ring ta dingin an thienghlim a nih, an ringna va nghet char char ta, aw khai. An ringna va nghet char char de. Ei hang en chun, tui le thlai hin chau fang khata en sin ei tiu an nih, zu le sa fahai le khan, an taksahai le an var danhai khawm kha hang test sin a ni kha ti. An hang test sin ta a, an hang test sin chu, ni 10 an hang test chun, zu le sa chena fahai, umhai khawsakhai le an taksa hmel khawm a ṭha lem a, an pangtihai khawm a ṭha lem a, a var hlak kha let 10-in an var a ni kha ti. A let 10-in an var a ni. Tulaia let 10, a let 10-a var, a let 10-a exam hang tling tihai chu, A um naw nih, a topper insang tak ei ti khawm let 10 ti chu. Mark 100, mark sang an hmu tina a ni chu ti. Chu ang deu chu ni chu. Mark kha 100 ni sien la full mark. 100-a khan 1000 an hmu chu ti, rapthlak deu. Aw, chu ko chu um ko um ngai naw. Ana chu Pathien thilthawtheina, Pathien ringa Isu Krista aia thi ta dinga ringa, ama ring ngamhai ta ding chun chu ang chu. Taksa hmu thei khawm Pathienin a ring nawtuhai laka danglamin a siem hlak a nih, chawisang hlak a nih chu ti. Nisienlakhawm ama aia ring ngam nawhai ta ding chun a thei der naw nih. En ta u, khanghai dang, en ta u, Pathienin aw, en ro ma. An ringna hang test a, an hang ring ngam zie kha. En ro Daniel dam kha. Daniel dam kha maw. Babulon pathien kha. Pathien a biek ve kha, biek ve naw ni chu. A naw la Daniel, Medrak, Sadrak hai khawm kha. Dura phaizawla, rangkachak milim, Nebuchadnezzar-in an din kha. Pathien biek an biek naw ni chun, bawkkhupa chibai an biek a. Pathienin an biek naw ni chun chu, mei thuk chawk a thlak ding. Mei a thlak ding a, mei an kang ding ti kha thupek a ni ka ti. Ana chu an ringna khan inphat naw reng reng a nih. An hang huoisen zie kha. An inphat naw reng reng a nih. Tukhawm, ṭhangpuitu khawm an nei naw, anni chau a nih. Isu Krista ringhai kha. Isu la thi teu teu naw. Hril lawktuhai an hril chau a ni kha. In an ro Isu suok hma khawmin a hlim thla khan lo ring lawk a ni chu ti. An ringna va hrat em em dawk ka ti. Eini ruok hi a takin ei hmu hnung khawmin a ring ngam naw na. Phak ruol a ni le kha ngai a. A hlim thla sa an lo ring a ni kha. An hang ringna nghet zie khan ro ma. Mei thuk chawka thlak ding khawm ni raw se. An lut ngam a ni ka ti, an buk nuom ta naw maw, an Pathien inphatsanin. Milim pathien an buk nuom naw. Mei thuk chawka thlak an ni kha. Nisienlakhawm, ana pathum an inawi thlak hai. Paliin an lang si a. Lalpa Isu Krista, mihriem naupa hmel ang a nih a palina ti ni ka ti. A ring ngamhai le, a aia thi ring ngamhai le, ama ta dinga hring ngamhai ta ding chun, a to ṭawk ṭawk ngai naw Pathien. A tosan ṭawk ṭawk ngai naw. Mei thuk chawk thina, meipui inthawk khawmin a sansuok el a ni chu ti. Bohmangna hmun inthawk khawmin a sansuok el a ni chu ti. Mi thiemhai chun van inthawkin a hung a, khang lawm lawm an ringna nghet kha. To ṭawk ṭawk thei naw ning ti ti. Anni laia hung thla zak el a nih ti. Chuong ang chu vawizan hun hin ṭhalaihai, nu le pahai. Chuong ang chu a ni vawisuna ei ngai. Hi lai hmuna kum thar le Christmas program ei hmang a hi ngai hun. Hoina tawk naw ni. Mani umna hmun sa le mani hma zawn sa ngei fe phat phat le ni poimaw tak chu chun Krista ta dinga ei hung le ei hung. A chieng chau ding a nih. Vawizan hun chu chieng a la um naw. Pu tieng hin ei hringna ding chu, biekin ei hring chu tukhawm Pathien thu awi naw ei um naw. Pu tieng hin ei poimaw tak chu, pu tieng mani hma zawn sa ngei thaw phat le. A hring tak tak le hring ngam nawhai chu ei hring ta ding a nih. Leiin vawisun hi, hi laia el ni lo dingin. Pu tieng ei hma zawn sa ngei mi hma ta dinga hring. Ei a thi Krista ta dinga hring hi ni. Mi po po laia nun inhnar umhai chu. Hausaknahai inhnar maw, thiemna varna inhnar maw. Mihai thil thiemhai inhnar hlak maw, ṭhalaihai khawm. Krista ta dinga i hring si naw chun iengkhawm umzie lo nei la khawm. Varna insang tak lo nei la khawm. Hausakna insang tak le sum le pai tlasam lovin lo um la khawm. Krista ta dinga hring lohai chu mi lungsiet um tak an nih. An sungrila hadam nawna tak el, famkim nawna, phurrikna tak hi um hlak a nih. Hadamna um naw. Amiruokchu maw i um dan dan i lo pasiet khawmin, i lo harsa khawmin, mi hnuoi le mi hmusit a taksa khawsak ngai lo um khawmin, Krista ta dinga i hring a ni chun kha chu nun inhnar um tak a nih. Ṭhalai dit um tak el, nunghak dit um tak, tlangval dit um tak, nu le pa inhnar um tak le vangnei takhai an nih chuonghai kha chu. Chu bak chu um le khawvel hi. En ta u, en ta u khawvel inhawina po po chen maksan ngam Krista ta dinga hring ngamhai hi. Thaw ro en ei tih. Eini khawm Krista ta dinga hring bak ieng am beisei ding ei nei a. Eini ruok lem chu khawvel inhawi ang chen tum inla khawm ei chen phak teu teu le. Chen phak teu teu naw ei nih. Chuong ni lem chu Krista ta dinga hring baka ṭha chu ei thlang ding chu iem a na vawizan hun ei. Lungril takin thaw ro, 2021. Tuta inthokin Krista ta dinga hring ṭan dingin ṭhang la ngei tiu. Ei hma zawn seng a. Lekha inchuktuhai hma zawna Krista ta dinga hring pumin inchuktu ei tih. Ei nuom dan tlansan ei ta. Sawrkar sinthaw, company-a sinthaw, mi nau mi hlawfa dang danghai khawm Krista ta dinga hring pumin ei thaw thei vawng a nih. Chu chu thiem ei tiu. Krista ta dinga ei hringna mi dal theitu ni chun thil hlu le ropui khawm maksan ngam ei tiu. Thlang ngam ei tiu. Nikum zuk ti ta inla lockdown sung khan NEC Lunga khawm ṭhalaihai gospel camp kan nei a. Chu taka chun mass counselling kan nei ding question pakhatin a hung pek. An sinthawna, khawpui an sinthawna ni chu. An sinthawna, eini kan sinthawna chu maw lo thei lovin, mikhuol hienga hotel-a hunghai, ei lo va dawr hlak a na, ṭhen zu dawn hlakhai khawm zuhai kha pek a ngai a, kha kha ei va pek ding chu lo thei loa inten a ngai a nih ti. Chuong ang sin chu ka thaw a na, a ti chu ti. Ana chu ei thaw naw hlak chun sum hmuna ei nei si naw a. A zuk inpam a ni chu ti. Ei inten chu iem a pawi le? Ama an thiem ṭawk ṭawk thum a ni chu ti. Chu pa chun ama ngei question min dawn a. Krista ta dinga hring ding chun ieng anga sum a lo hmu raw ta khawm lo ni raw se. A ta dinga zu an tem, an tem, an tem a hung dawn pei a, addict hung ni ding nek chun, suola tlukpui ding nek chun, ieng sum i hmu rawna ding khawm ni raw se, maksan ngam a. Krista ta dinga thi, Krista ta dinga hringhai mani ta dinga hring thei ta naw. Krista ta dinga hringhai chanchin en ro hman. Khawvel ropuina le mawinahai, hausaknahai po po maksan ngam an inthlengpui ngam bawk. Korea mi hla sak thiem tak el, film star, hla sak thiem em em el, voi khat hla sak khawma a crore tel hlaw hlak kha a hung pieng thar a maw. A hung pieng thar a, chu crore tel hlaw chu maksan a, tlanga, ṭawngṭaina tlanga, hla inzawttu, hla ṭhuoitu a hung ṭhang. Iengkhawm a hmu ta naw, iengkhawm a hmu ta naw. Pawisa second hlek khat khawm a hmu ta naw. A hung maksan vawng a. Tlanga hung ṭawngṭai a, buhmeia ṭawngṭai a umhai, hla ṭhuoitu a hung ṭhang an ti chu ti. Hung maksan rak hlak a. Ngaituo ta u. Eini ruok hi maw, Krista ta dinga hin ieng maksan ding khawm ei nei reng reng. Maksan ding khawm nei lohai kuo hi ei buoi chu ti. Hang hring el ding hi ei na, a va mak e, ei thil maksan ngam nawhai chu. A chin ta loa hril khawm a tling naw ni chu ngaituo ta u. Thaw ro, Krista ta dingin hring ei ti ve, ei vang nei a nih. Inpam ding khawm iengkhawm ei nei naw maksan ding hi. Thaw ro, Krista ta dingin hring ei ti. Inpam chatuon chatuona va ṭha de aw. Khawsakna ding khawma ṭha ngawt, ṭha ngawt hman ding. An tlansan ngam an de hawn a, Krista an thlang lem a na. Voizanin nang le kei Krista ei thlang naw ding maw? Ei thlang naw ding maw zuk ngaituo. Ei thlang naw ding chun thlang naw ngei ta. Eini tho nei tuor ding. Ei thun thiem chang ei ta, ei thun thiem. Thiem naw ei chang ding. Ei ditthlangna mi nghak a nih. Thawluina um naw voizan. Thawluina um kawtkhara mi ka nih. I kuoma zan bu ka fak ding ei ta. Ei lungril kawtkhara mi ka nih. Ka ta dingin hring ding. An tisa ta ding le i nuom danin hring ding ti. Ni tinin kawt mi kik hlak a nih. Leiin voizan thusuktlukna siem ei ti ei reng a nih. Sam 21, ieng leia Lalpan mi pek, a ta dinga hring dingin a mi pek a nih. Tisa ta dinga hring dingin a mi pek naw. Thaw ro, a ta dingin hring ei ti. Ka ngaituo a, Krista ta dinga hring hi ei ram khawm ei tlawm ni tang a ti. Ama lai ṭhanghrui deuhai khawm kha en ro, Krista ta dinga inpe, missionary dam, pastor ding dam, Bible inchuk ding dam. Ei suk ṭuk ṭuk a, ei suk ṭuk ṭuk a. Amiruokchu iem a ti aw, ṭhangtharhai hi. Tulai ṭhangtharhai Hmar biel khawm hi ka ngaituo hlak a ni chu ti. Ama chu missionary-in a fe a, Bible an chuk a, pastor ding a na chu, rawngbawl dingin an pek a ti reng reng, ei vang ta em em el hi iem a ni ti aw. Sawt tieng kan um lai khawm khan ka bei a dawng hlak a ni chu ti. Ei zuk en a chu tieng lungril put reng reng thei um naw chu ti. Lungril nat um hi ka ti thei a ni chu ti. Krista ta dinga inpe voizan hin ṭhalaihai iengzam ei um a. Ei vanglai nihai maksana Krista ta dinga ei aia inpetu hmangaia, a ta dinga hringnun pe ngam iengzam ei um aw. Lungril insiem ngam iengzam, ei lungril hi ieng ang am a na. Ei hringnun hmang ding 2021 Lalpan kum thar mi ṭhuong kai. Iengtin am decision ei siem reng reng ei lungril hi. Ei hma tieng ei fe pei dingin inchuktuhai khawm ni, a tutu khawm ni inla voizan hin. Krista ta dinga hring baka ṭha hi lo um naw e, unau. Thaw ro, hring ei ti, ama ta dingin, nu le pahai khawm. Krista ta dinga hring puma insuo khawchak ei hang rel chuan hoi a nih. Lo hmasawn thaw sin thaw mei mei khawm ni inla, inhlawfa mei mei khawm ni inla, Krista ta dinga hring puma thawhai chu an hoi a ni chu, chun nun inhnar um a nih. Mi hausa tak el Krista ta dinga hring nawhai nekin a ṭha lem vawng a nih. Thaw ro, a ṭha lem i tlang lem ei tiu Krista ta dingin. Ei aia thiem naw, mi ta dinga hring thei ding ei ni ta naw. Ei aia thi, ei aia tuor a nih, eini mi sanhim a nih. Chu sa sa chun maw, ei aia thi ei la hnawl ṭawk ṭawk, ei la hnawl ṭawk ṭawk. Thaw ro, a ta dingin hring ei tiu. Aman iengkim a nei a nih, aman iengkim a nei a nih. Eini ruok chu aw, zingkara ei hril tak khan, a ram le felna zawng hmasa ro a ta. Chuong chun in zawng hmasa ni chun chuong po po chu a pek ding cheu a nih. A pek belsa ding cheu a ti. A ram le felna. Ei zawng phawt chun ei mamaw dang dang hai a pek belsa ding cheu. Zawng hmasa ding a ti tak kha zawng nuom lovin, a pek belsa ding ei buoipui a, ei sawlpui a. Eini tho kha dawk hlak ei. Ei lawm chuong le, ei hlimpui chuong le, chin lem a um naw. A pek belsa ding hi chu maw, a pek belsa ding hi chu. A petu tak pa neitu tak nei si lovin, tlang si lovin, a thil mi pek ding hai lo tlang lem, ei buoipui hlak lem a ni chu. Tu khawm a lawm an um ngai naw. Vawizan hun ei ngai tawh. Zani zan huna counselling ka neipui pa ka ti khawm chu chuan nuom a buoipui chu. A pek belsa ding kha nuom a lo buoipui ngat ngat chu. Iem ka chang a ni ta, buoi za ka harsatna chuong chu a ni. Kan hang hril, kan hang hril khawm khan a ni thei chuong naw. Ana kan hril, kan hril chu a pek belsa ding lo buoipui a ni si ti. Zawng hmasa ro, ram le felna khu chu Krista ta dinga hrilna ni chu. Thaw hmasa ngei ti. Pathien ram ta dingin pe hmasa lem ei ti, thaw hmasa lem ei ti, tharuo inkhawm hmasa lem ei ti. Inkhawm dar an ni ta chun buoi la fak ngai an tlung hin chu. Tharuo va inkhawm hmasa lem ei ti, ti ang chi dam, entirna ding a ni chu ti maw. A dang dang khawm Pathien ram ta dingin tharuo fe hmasa lem ei ti, thaw hmasa lem ei ti, pe hmasa lem ei ti, ti chu ni chu ti. Aw, a neitu hi, a neitu hi ei hriet chieng naw ni, iengkim ei vawng ei mamaw tin reng. Ei nei a hriet a nih, a nei bawk a nih. Aw, hre phak lovin, eini dam demand ei hang siem a, aw. Zawng hmasa ding a ti reng reng, zawng hmasa ding. A la ṭha hman a nih, aw, Pathien kui hieng lawm lawm a ei thaw chu hi. Ei phu lovin malsawmna mi la pek tho a na. A ti dan ang takin thaw hi ngai chu. Ei hausa ta lo ni. Ana chu hausak tum ngawt ngawt kha ni nawk lo a ti. Hausak tum ngawt ngawt kha chu a pek belsa ding buoipui kha ei ni nawk. Hausakna neitu, iengkim neitu kha zawng hmasa lem rawh. I lungril le thun nei tir hmasa lem rawh. Chang ngam rawh, tuor ngam rawh. Khu chun a che ding a nih. A Pathien thaw ding khu i thaw pek ei tum a, ama thaw ding i thaw ei tum a, i sawl a i thaw thei si naw, lungawina tak tak ei hmu si naw. A pek belsa khan lungawina um bawk naw, chin lem a nei naw. Ama kuoma khan lungawina um. Ama kuoma ei mamaw tin reng um. Ama khan nei phawt ei ta, ama ta dingin hring phawt ei ta, a hring ta lo. Khu chun naw, ram hausa ei ti en ta, u Korea hai khawm hieng lawm lawm a, ei leia taksa khawm an hausa ei ti a. Pu Chungthang nih a hril kha ti maw, a ruolpa an dawn a, an ruol a, hieng lawm lawmin ram hi hausa a, a ta an dawn chu. Ieng a khawm an mi dawn naw. Hi taka, Mathai bung 6 chang 31, a ram le felna chu zawng hmasa lem ro, ti khu kan suk dik a. A ti le ni chu ti, a dang ieng khawm a hril naw. Hieng tak khun kan thaw kan hausa ni. A ti chu. An dik a nih, an dik a nih, Pathien thu hi, an dik a nih. Ama ei nei phawt chun aw. Ei nei naw khawm ei lung a awi, ei nei khawm ei neina kha lawmna mi belsa pektu ni lem hlak a ni chu ti. Ama nei si lo chun i duthusam le tum ang nei ther thur lo khawm buoina suksuokna nei nei. I lungngaina. Hausak tumtuhai chu a ni le a ni lungngaina tam takin insun tlang ta hmuna ti ka ti. A ram le felna zawng hmasa lova pek belsa buoipuihai an ni chu. Lungngaina nei nei a nih. Chuleiin vawizan hun hin thaw ro, Lalpa Isu hi tlang ei ta, ei aia inpe ta dingin hring lem ei ti. A ram le felna zawng hmasa lem ei ta. Krista ta dinga hringtu ni ngei ti. Krista ta dinga ṭhalaihai ni ngei ti. Krista ta dinga hringtuhai. Nunghak tlangvalhai Krista ta dinga hringtuhai ni ngei ti. Nu le pahai, Krista ta dinga hringtu ni tum ei ti vawizan. Krista 2021 ni thaw ro, chu ding chun ṭhang la ngei ti. Danglam em em ei ti, danglam ngei ngei ei ti. Mimal char khawma kohran pakhat khawm ei suk danglam thei ding. Ei reng an thaw lem inla chu. Ei ram pumpui kha danglam ei ti. Pathien thu hi an dik a nih, Krista ta dingin thaw ro ngei ti. A ta ding ei hring ding a nih. An thi aia thi a tho nawk ta ding chun an hring ta lemna ding a nih. An ei renga aia thi chu. Mi po po aia thi chu thi. A ta dinga ei hring thei lem dinga thi ni kha ti. Nuoma tosana, nuoma henga ta dinga inthiel tir khan naw. A ta dinga ei hring theina dinga ei aia thi ni chu ti. A ta ei ta chu ti. Mani ta ei ta naw kha ti. Mana inchawkhai ni thei ti vawizan. Chuleiin ei taksan Pathien chawimawi ei ti vawizan. Krista ta dinga hring theina dinga ei taksa, ei fak le dawn, ei khawsaknahai khawm. Ieng iem a um aw, thaw ro pei tlang am ei ti. Ieng iem a ni sep sep hai khawm ei va hau ta. Keini lai um ṭhalai pawlhai khawm ka ti hlak a ni chu ti. Lungril sukna thei e. Biekin sunga dam an bau awl, an sep chit chit an bau a. A chang chep chep hlak a rei a na, ṭawngṭai a ni ti le kan ni bawk lo. Meng ker kurin. Bau hi chang sep sep hlak an chu ti. A rim hang siet zie thaw te chu. A tam em em, iengma loa suola ei ngai hmai khawm hi Krista ta dinga ei hring theina ding le ei taksan Pathien chawimawina ding ni ṭhak lo. Ei taksa ta ding khawma hun sawt hun seia natna hung umtir thei ding. Kha ngai kha ei thaw naw hmana khawvela natna hri lenga, natna khawmin mi kai thei zing laia. A mi kai mi te ro eini thil thaw ngeia ei taksa natna intlung thei thei ding hai. En ro, a ziek hai khawm a lim le indang ker kurin. This ban is injurious to health. A sap ṭawng hre naw tak hmanin a umzie zuk hriet a na. En ro, ei mi thiem tam tak le lekha thiem tam tak hai chun zuk inlet a maw. Hi thil hi, hi fak thei hi, hriselna ta dingin a ṭha tiin an inlet a ni. An fak mawl mawl an hlak. This cigarette is, entirna ding, injurious to health ti chu, iem a na. Hi cigarette hi hriselna ta dingin a ṭha, an ti chu, a ṭha a. An thaw mawl mawl, an fak mawl mawl. Chuong chu ei let vawng an ta chu, ei mi thiem hai. Annaw vawizan hun ei hriet seng maw, hriselna ta dingin a ṭha naw, a ṭha naw ta. Hieng sawrkarin company-in inziek ta. A lim, an ziek el khawm hun tak lo, a lim maw, cancer lim. Rapthlak. Khang hang an pan ta le, tak khawm ei la du, ei du deu deu a lim khai en a. Rapthlak ka ti. Eini lai hin ei um pal ding maw, ei um naw ka ring. Ei um ka ring naw, um naw tum ei tiu. Ei hril seng naw vawizan hun ei hril seng khawm a ni naw, hril seng khawm a ni, ngaituo zawm el ei ti, ngaituo zawm el ei ti. Krista ta dinga hin kawp thei lo ding thil a va tam em em de. Iengma loa ei ngai hai, ruolṭha ei ngai hai. Hi mei mei hai khawm ei nuom a ni aw, vawizan. Chuonghai khawm chun ei sie kir ding Krista ta dinga ei hring thei. Chuong ang taka um thei dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.